Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod i'th di ac yn gweddio bydde di yn agosau ato ni yn bendithio'n hamser yn tywallt y lan ysbrydar am tyr di'n plith. Diogelan hamser i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fydd hoed fan nesaf pnawn sil am hanner awr wedi 3 a fel y gwyddoch chi'n parhau fethu cymryd casgliad ar y sil os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith mae croeso'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr gyda'ch ni droi at air Duw, at yr efengil yn ôl Mathew, pennod 13, ac yn dechrau'n adnod 44. Mathew, pennod 13, ac yn dechrau darllen yn adnod 44. Drachefn cyffelib yw teyrnas nefoedd i drysor wedi guddio mewn maes yr hwn wedi ddyn ei gaffael a'i cuddiodd, ac o lawenydd amdano sydd yn myned ymaith ac yn gwerthu'r hyn oll a fedd ac yn prynu'r maes hwnnw. Drachefn cyffelib yw teyrnas nefoedd i farchnatawr yn ceisio perlau teg, yr hwn wedi iddo gaffael un perl gwerthfawr a aeth ac y werthodd gymaint oll ac a feddau ac ei prynoddef. Drachefn cyffelib yw teyrnas nefoedd i rwyd a fwriwyd yn y môr ac y gasglodd o bob rhyw beth. Yr hon wedi ei llenwi a ddygasant i'r lan ac eisteddasant ac a gasglasant y rhai da mewn llestri ac a fwriasant allan y rhai drwg. Felly y bydd yn niwedd y byd, yr angylion a ant allan ac a ddidolant y rhai drwg o blith y rhai cyfiawn ac o'i bwriant hwy i'r ffwrn dan, yno y bydd wylofain a rhincian danydd. Iesu ddywedodd wrthynt, a ddarfu chwi ddeall hyn oll, hwythau ddywedasant wrtho, do arglwydd, a dywedodd yntau wrthynt. Am hynny, pob ysgrifennydd wedi ddysgu i deyrnas nefoedd sydd debyg i ddyn o berchen tŷ, yr hwn sydd yn dwy'n allan o'i drysor, bethau newydd a hen. Bydd y bendydd Duw ar ei air sanctaidd Duw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob un cyfle i alw arna ti, ond o Dduw i ni yn llawenhau am gyfle pan yn ymgynnull gyda'n gilydd i ddod i ddaddoli di ar dy ddydd, yn dy dyd di o Dduw. I ni'n diolch i ti am bob cyfle ac yn gofyn am bob un oedfa lle i ni yn ymgynnull o gwmpas dy air di ac yn canu dy glodydd ac yn galw ar dy enw di. Ac pan fydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi yn yr cyfnodau yma o Dduw, i ni yn llawenhau ac yn diolch i ti dy fod wedi addo bendithio dy bobl mewn ffordd arbennig. Ac felly ni yn gofyn i ti un bendithio ni yma heddi, a byddwn ni yn cael profi yr agosatrwydd hynny, a bydd yna bresenoldeb i ni yn gwybod sydd yn bosib ac i ni yn diolch i ti am yr adegau ni wedi profi dy bresenoldeb mewn ffyrdd arbennig. Ond o Dduw, i ni yn gofyn am brofiad nad i ni wedi brofi o'r blaen. I ni yn gofyn am gyffyrddiad o'r nefoedd mewn ffordd o Dduw fydd yn ein hysgwyd ni hyd nod ac yn ysgwyd y ddinas yma a'r wlad yma i ni'n byw ynddi. O Dduw, i ni yn gwybod mai dyma yw'r unig ateb. Oni bai i ti ddod yn nerth yr ysbryd glân, yna does dim dyfodol. I ni'n gwybod hynny o Dduw wrth i ni edrych ar gyflwr ein gwlad ni, wrth i edrych ar gyflwr yr eglwys ac ni'n gweld y fath troi cefn sydd, y fath bydolrwydd ac ysgamrwydd sydd yn yr holl wlad yma. Ac eto Dduw yn yr eglwysi ni'n gweld ymbellhau wedi digwydd ac i ni yn tristau o Dduw ac yna ni'n edrych ar ein hyneidiau ni'n hunan ac i ni'n gweld caledwch yn dod mor gyflym. I ni'n gweld sut bod ein cylonau ni'n gallu oeri mor sydyn. Ac o Dduw yn gofyn i ti fadden ni am hyn. Madden ni nad ydyn ni yn wylo yn fwy aml dros ein cyflwr ni'n hunan, dros gyflwr ein gwlad ni a'r eglwys o Dduw. Madden ni o Dduw nad yw yn torri'n cylonau ni bod ni mor bell o'r safle dylsen ni fod, o feddwl yr hyn i ni wedi dderbyn o'th law di, o feddwl o Dduw dy fod ti wedi rhoi cymaint i ni, dy fod wedi rhoi yr hodd o ffydd i ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, dy fod wedi rhoi gwaredwr i ni, dy fod wedi rhoi bywyd tragwyddol i ni rhyw ddydd o Dduw, bydd ein ffydd yn diflannu ac yn cael troi yn olwg, a byddwn ni'n cael dy weld wyneb yn wyneb.
O Dduw, lle na fydd na frwydro pellach a phechod, na fydd na dristwch, na fydd na wylo. O Dduw, ni'n gwybod mai dyma yw diwedd ein taith ni, ac eto, o Dduw, pan yn meddwl am yr holl fendithion hyn, ac eto'r fath galedwch sydd yn gallu bod yn ein celonau mor aml, y fath esgusodion sydd yn dod i'n meddyliau i'n peri ein bod ni yn pechu ac yn adael di lawr. O Dduw, i ni yn cyffesu hyn o'th flaen ac yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith yn ystod yr oedfa wrth i ni ganu yr emynau yma. Yn gofyn o Dduw, bydd na rhyw gyffyrddiad o'r nef wrth i ni ganu dy glodydd o Dduw. Wrth i ni gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, i ni yn gofyn y bydd y bresenoldeb yw deimlo trwy gydol yr oedfa, ond hyd yn oed ar ryw bwynt arbennig, ar ryw adeg arbennig, pan ni'n ystyried ryw athrawiaeth arbennig, yn gofyn o Dduw, y cawn brofi, y cyffyrddiad o'r nef, y tywalliad o'r ysbryd glân arnom ni. Ond wrth gwrs o Dduw i ni yn gwybod mor aml pan dy fod ti yn agosau, bod yr un drwg yn dod ac yn ymosod ac yn gwneud hynny mewn ffurf ffyrnig, yn peri o Dduw y bydd dy waith di yn cael ei wanhau. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn ti'n diogelu ni rhag y pethau hyn. Ac yn gofyn ti diogelu'n hoedfa nawr. Gad i'r un drwg, cadw ar un drwg allan o Dduw, rhwystra fe rhag dod ac ymyrryd mewn unrhyw ffordd yn ystod yr oedfa hon. Felly o Dduw i ni yn galw arna ti ddod i'n plith. Tywallt ysbryd glân arnom, bendithio ni helpa ni i ddyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 486 o Iesu Mawr, rho danian bir i eiddyl gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy'r holl rwystrau si ar ddyrus daeth i'r ganan fri. 486, gyda ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o'r Efengyl ôl Mathew, pennod 13, ac adnod 45 ac 46,
Dra chefn cyffelib yw teyrnas nefoedd I farchnad tawr, yn ceisio perlau teg, yr hwn wedi iddo gaffael un perl gwerthfawr, a aeth ac a werthodd gymaint oll ac a feddau ac a'i prynodd ef. Cyn I ni edrych ar y ddameg honno, hoffwn ni edrych ar yr un sydd yn dod cyn yr un blaenorol adnod 44. Dim ond fel cyflwyniad. Dra chefn cyffelib yw teyrnas nefoedd I drysor wedi ei guddio mewn maes, yr hwn wedi I ddyn ei gaffael a'i cuddiodd, ac o lawenydd amdano sydd yn myned ymaith ac yn gwerthu'r hyn oll a fedd ac yn prynu'r maes hwnnw. Nawr pryd hynny, mi fydde pobl oedd yn berchen ar eiddo, ar dau, ac efallai yn teimlo bod ganddyn nhw rhywbeth gwerthfawr, ac am ei gadw'n ddiogel, mi fydden nhw wedi ei gladdu siwr o fod yn y ddeiar. Mae dyna oedd y lle saffa I gadw rhywbeth gwerthfawr. Mae'n fydde fe'n hawdd, mae'n hawdd heddi yn diwedd siwr o fod I bobl sy'n gwybod sut I dorri mewn I dŷ. Ond pryd hynny, mi fydde wedi bod yn hawdd iawn. Ac bydde siwr o fod, ni fydde gan y mwyafrif o bobl llefydd diogel o fewn y tŷ I gadw unrhyw beth yn ddiogel. Felly, y peth saffa oedd wneud, mynd allan i'r ceie, ffeindio ryw le, a cyn belled bod chi'n cofio ble roedd e, mi roedd e'n saff a'i gladdu fe yn y tir. Ond yna, beth I ni'n gallu dychmygu fan hyn ar ôl amser, ac am ba bynnag rheswm yn y ddameg hon, dath rhywun ymhen blynyddoedd ar draws y trysor, efallai yn ffermio, falle wedi, ceie wedi cael ei llogi allan neu beth bynnag, a bod rhywun wedi gai drin y tir am gyfnod a talu'r perchenog am ddefnyddio'r tir, a falle'n tyfu cnydau neu beth bynnag, ac wrth aredig y tir, falle ar hap beth I ni'n gweld fan hyn, ar ddamwain, ddim yn disgwyl, ond o ganlyniad I gladdu neu troi'r tir yn dod ar draws y trysor. Nawr, mi fydda problem wedi bod. Ni fyddai'r un yma yn gallu cadw'r trysor. Ac felly, beth mae'n neud yw, mae'n claddu'r trysor nôl, ac yna mae e'n barod, sylwch, I werthu ei holl eiddo, achos nid oedd yn gallu casglu digon o arian oedd ganddo fe'n barod I dalu am y cae, oedd yn ormod. Ac felly mae'n penderfynu, yr unig ffordd dwi'n mynd I gallu gwneud hyn yw gwerthu falle ei dŷ a eiddo, gwerthu popeth fel nad oedd dim byd ar ôl ganddo, mwyn prynu'r tir, ac ar ôl prynu'r tir mi fyddai'n gallu dweud fod yr eiddo'r tir yn eiddo iddo fe, ac felly roedd e'n gwybod mi fydde fe ar ei elw, mi roedd y trysor yn y tir yn ddigon I wneud I fyny am yr hyn yr oedd e wedi werthu. Ac I ni'n gweld yn y ddameg I ni'n edrych arni heddi adnod 45 a 46. I ni'n gweld yn yr adnodau yma, y marchnatwr yma, yn wahanol i'r un oedd wedi dod ar draws y trysor yn y caer, mae'r marchnatwr wedi bod yn chwilio am y perl gwerthfawr, mwyaf gwerthfawr. Trwy gydol I fywyd, falle wedi cael ei fagu yn yr maes yma o waith, math yma o waith, a'i rieni'n gwybod, oedd e'n gwybod beth oedd perl, oedd e'n gwybod am beth oedd e'n chwilio, ac roedd wedi bod yn aros am yr un perl yma, trwy gydol I fywyd, ac falle'n gwybod pan fydden ni weld Mae'n gallu dychmygu'r pobl yma sy'n mynd o gwmpas siopau sy'n gwerthu hen bethau. Maen nhw'n nabod bargen. Maen nhw'n gwybod falle bod ar werth am 7 pint, ond maen nhw'n gwybod falle bod ar werth 700 pint. Ac felly maen nhw'n prynu fe am 7 pint, ond yn yr achos yma, roedd yr un yma'n gwybod pan fydde fe'n gweld y perl mwyaf gwerthfawr, mi fydde fe'n werth iddo fe I werthu popeth oedd ganddo fe mwyn cael gafel ar y perl, achos mae'n gwybod I werth go iawn e. Yn y ddameg gyntaf, dyw'r un sydd yn dod ar draws y trysor ddim yn chwilio, dyw e ddim yn ceisio. Yn yr ail ddameg, mae e yn ceisio am flynyddoedd. Beth I ni yn gwybod sydd yn debyg am y ddoi, yw bod y ddoi ohonyn nhw yn gwybod bod angen iddyn nhw werthu popeth mwyn cael gafel ar y trysor. A beth sydd yn andros o bwysig fan hyn? Dyma'n aml iawn lle dwi'n credu
bod yna nifer yn camddeall, a mwy felly yn y dyddiau ni'n byw heddiw. Nid yw yn aberth i'r naill na'r llall i werthu popeth mwyn cael gafel ar y trysor. Does dim, dyn ni'n sôn am aberth fan hyn. Dydyn ni ddim yn sôn, da iawn ti marchnatwr am werthu popeth a'r ddameg yw bod chi'n gwerthu popeth mwyn dod yn Gristion. Ond ydyw pobl yn gallu camddeall y peth? Dim byd i wneud gyda gaberth yr unigolyn. Dim byd i wneud gyda gaberth yr un nath ddod ar draws y trysor ar hap, neu'r un oedd wedi ceisio trysor drwy gydol i fywyd. Does dim aberth. Dim o gwbl. Ac felly wrth geisio iachawdwriaeth, wrth geisio Iesu Grist, nid oes aberth ar ein rhan ni. Does dim aberth yna. Os oes angen i ni droi cefn ar bopeth yn y byd yma, dyw e ddim yn aberth. Os i ni'n colli'n holl ffrindiau ni, dyw e ddim yn aberth. Os i ni'n colli'n heiddo ni hyd yn oed, dyw e ddim yn aberth. Os i ni'n colli pleserau'r byd, dyw e ddim yn aberth. Does dim sôn yn y damhegion yma am aberth ar ein rhan ni o ran y ddameg y wers yw iachawdwriaeth, yw dod ar draws yr efengyl, ar draws Iesu Grist, ond does dim sôn am aberth yma. Ond mae sôn am yr efengyl yma drwyddi draw. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar perlau ffug. Yn ail, y perl gwerthfawr. Ac yna cwestiwn yn olaf, pa un y ceisiwch chi? Wel, yn gyntaf, perlau ffug. Cyn edrych ar y perl gwerthfawr, mae angen am ychydig o leia edrych ar perlau ffug. Mae dyn drwy gydol hanes y byd, ers y cwymp, wedi ceisio perlau ffug. Rhywbeth sydd yn werthfawr. Ond ydw hwnna'n wir, tybio ni, mae pob un i ni'n adnabod yn ceisio rhyw berl o ryw fath, yn chwilio am ryw drysor o ryw fath. Chwilio am rhywbeth sydd yn mynd i ddod â bodlonrwydd nhw, hapusrwydd nhw, pleser iddyn nhw, beth bynnag yw fe fydd na pob un person chi'n nabod, o ran eich teulu chi, o ran eich cymdogion chi, o ran eich cydweithwyr chi, fe fydd pob un ohonyn nhw yn ceisio rhywbeth. I ni'n gwybod hynny, dyna sydd yn ein natur ni, ni'n chwilio am rhywbeth i fodloni ni. Ond does dim un yn cael ei fodloni, achos dydyn ni ddim yn chwilio am y pethau iawn. Fe'n creuwyd ni o gyneddu Duw a'i fwynhau e. Dyna yw'r pwrpas dyn. Ar y ddaear yma, does neb yn mynd i wir fod yn hapus na fod yn fodlon ei byd, ond i bai bod nhw'n gogoneddu Duw ac yn mwynhau Duw. Achos dyna pam ar modd y creuwyd ni. Ac felly mae'r byd, lle bynnag ewch chi ar draws y byd i gyd, fe fydd pob un yn anfodlon. A'r rheswm am hynny ni'n gwybod yw'r cwymp oherwydd pechod, nid yw dyn yn gallu adnabod y perl gwerthfawr. Ond maen nhw'n gwybod bod angen rhyw berl arnyn nhw, ond dyn nhw ddim yn adnabod y perl. Does dim un yn naturiol yn mynd i nabod y perl yma. O ran ein gallu ni, yn chwilio amdano fe a'i peidio, fel yr un y trysor yn y cae, neu'r marchnatwr yn chwilio am y perl, naill neu'r llall, beth i ni yn gwybod yw, fe fydd pob un ohonom, os dod wyneb yn wyneb ag a'i pheidio, ddim yn ei nabod e. I ni'n gwybod mae Iesu Grist yw'r perl, mwyaf gwerthfawr oll. Cymdeithas a diw rhodio yn ei lwybrau ef, mwynhau ei gwmnïaeth ef, ond nid yw dyn yn gallu deall, dirnad, dim byd o hyn, mae yn gwbl ddall i'r hyn sydd wir yn werthfawr. Dyw dyn ddim yn naturiol yn mynd i sylweddoli beth sydd yn bwysig mewn bywyd. Fe fydd na ryw flaenoriaethau ganddyn nhw, ond nid yr rai cywir. Fydd rhyw bleserau ganddyn nhw, ond nid yr rai cywir. A fydden nhw ddim yn bodloni. Yn wir, fe wel i'r gwrthwyneb, fe wel yr hyn sydd yn dda yn aml yn ddrwg, a'r hyn sydd yn ddrwg yn aml yn dda. Ond nid hwnna'n ddigon teg o ddisgrifiad o gymdeithas. Fe fydd cymdeithas, gan amla fydden nhw yn gweld pethau sydd yn ddrwg yn dda ac yn dda yn ddrwg. Dydyn nhw ddim yn ei ddeall e.
A trienus yw'r cyflwr yma pan mae'r rhai yn dod wyneb yn wyneb ar perl ac eto methu ei weld yn waith, maen nhw hyd yn oed yn casau'r perl. Ond nid yw hwnna'n wir. Fe welwn ni hwnna pan mae'r efengil yn cael ei ffrigethu yn ffyddlon, beth welwn ni gan amla pan fydd yna rai yn dod wyneb yn wyneb ac yn dechrau deall rhywbeth, fe fydden nhw hyd yn oed yn ei gasau, fydden ni ffyrnico nhw, fydden nhw ddim yn gallu ymdopi gyda ge. Ac ar ryw bwynt yn ei bywydau nhw, fe fydden nhw'n gadael, fe fydden nhw'n mynd, fydden nhw'n dweud, dwi ddim eisiau dod o dan sain hyn, dwi wedi clywed rhai yn dweud, yn ystod hyd yn oed yr oedfa hon, yn dweud yn eistedd, rhai ifanc nawr, rhai yn dweud wedi cael ei magu ac yn dweud yn ystod yr oedfa, roeddwn ni mor grac. Mi roeddwn ni ar dan yn flin, methu aros i cerdded mas o'r cwrdd, achos beth oeddech chi'n dweud, oedd ni ddim yn gallu ymdopi ag mae e'n drienus, mi roedden nhw'n clywed am y perl mwyaf gwerthfawr oll, ond mi roedden nhw'n grac a methu eistedd yn y cader yn gyffyrddus, ac yr eiliad a byddai'r amen yn cael ei ddweud yn codi lan a mynd allan. I ni'n gwybod hynny, ac oedd rhaid fi ddweud, dyw hwn yn ddim byd o'r newydd, dyma sydd yn digwydd. Mae yna rhywbeth am y perl yma, mae'r sglein fel betai yn peri'r llygaid i frifo, mae yna rhywbeth dyn nhw ddim yn ei nabod e. Mae nhw'n meddwl bod y goleadau llachar mas yna yw'r perlau gwerthfawr. Ond mae mor drienus yn dyw e. Bod yna rhai hyd yn oed, nid yn unig methu weld e, ond pan yn dod yn agos iddo fe, yn ei gasau e. Ychwanegol i hyn, sydd yn gwneud y broblem yn waith, y mae Satan yn dallu dyn hefyd. Fe fydd Satan yn dod â rhwystrau rhag iddo ddod i weld rhywfaint ar y perl gwerthfawr yma. Ond nid yw'n anwyr? Mae yn naturiol nid yw dyn yn mynd i ddod wyneb yn wyneb ar perl ac eisiau'r perl. Mae yna rhyw atgasedd tuag at y perl yn ei natur ni. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd amdano fe, ddim eisiau gwybod dim byd amdano fe. Mae pan yn ei weld e, yn rhedeg i ffwrdd ohono fe. Ond yn ychwanegol at hynny, fe fydd Satan yn dod ac yn peri'r dallinau fod yn fwy dall. Fe fydd yn dod â llen dros nhw i ychwanegu'r peth ac yn dod â dryswch. Ond mae golwg dyn wastad yn gymylog. Ond yn waith felly pan mae Satan wrthi. Ond ydy dyn wastad wrthi yn ceisio rhyw perl fydd yn ei fodloni. Rhywbeth a lenwau fywyd a ddaw a rhyw bleser iddo. Ond mae wastad yn ceisio ymhlith pethau sydd yn dymhorol. Dyma'r broblem. Rhywbeth tymhorol dros dro. Mor drist yw gweld y byd yn rhoi cymaint o ymdrech i geisio perlau ffug. Nad ydynt yn bodloni. Mae llawer yn meddwl mae cyfoeth. Y rai amlwg, neu restru rhai o rai amlwg. Allwch chi feddwl yn fwy siwr o fod. Ond mae llawer yn meddwl mae cyfoeth yw'r perl mwyaf gwerthfawr. Ond nid yw hwnna'n wir yn y byd. Mae dyna'r ffordd i gael gwir lonyddwch ac hapusrwydd. Mwy o arian. Cael swydd well, gweithio mwy o oriau, buddsoddi. Mae hwnna'n rhyw faes dirgel ond dyw, mae'r rhain deall. Os newch chi buddsoddi fan hyn, fe fydd hwnna'n cynnyddu mewn gwerth ac yn y blaen, ac maen nhw'n arbenigwyr arno fe, a dyna yw i perl nhw. Os gai fwy a fwy o gyfoeth y byd yma, fe fydd yn datrys o'r holl broblemau. Ond yna fe ddaw dydd pan y sylwedolant yna dyw yn bodloni. Ond yn rhy hwyr. Nad yw cyfoeth yn bodloni o gwbl. Siaradwch gyda pobl cyfoethog, ac mi fydden nhw, os yn onest, yn dweud nad oedd hapusrwydd, doedd dim byd yn ei bodloni nhw. Allech chi ddeall y peth yn gallech? Y mwyaf sydd ganddoch chi, chi ddim yn cael yr un pleser a gallu prynu rhywbeth os chi'n gallu ffwrdd o fe hefyd nhw trafferth. Eraill yn ceisio'r perl mewn pleserau o bob math, pleserau'r cnawd, anfoesoldeb, ond nid yw'n am broblem. Anfoesoldeb yn rhemp yn yr oes i ni'n byw ynddi, ac yn mynd yn waith, pob math o anfoesoldeb bellach. Ac yr hyn o'r hyd oed 20 mlynedd yn ôl pan oedden ni'n dweud, wel, mae hwnna'n ofnadw, mae hwnna'n gwbl dderbyniol bellach, ac yn mae'n normaleiddio pechod o anfoesoldeb, dyna yw'r ffordd ymlaen, dyna be mae pawb yn dweud, mae hwn yn gwbl dderbyniol. Does neb bron iawn yn y byd i ni'n nabod heddi yn ystyried nesaf at ddim byd yn anfoesol. Pleserau'r cnawd,
Yw'r per ond yn sylweddoli nad yw'r rheina'n fodloni chwaith, achos mae e'n peri at broblemau, y ddiod, ond nid yw'na cyffuriau, ond nid yw'na'n broblem, y ddiod feddwl. Mae e'n rhemp yn y wlad yma. A hyd yn oed o yn yr eglwys mae e'n broblem. Mae hwn yn dryswch llwyr. Pobl yn gweld, dyma'r perl, nos Wener allan, fedrai ymlacio tipyn bach, cael ychydig bach i yfed, cymryd tipyn bach o gyffuriau, anghofio problemau am ychydig o oriau, bwy pentos yn y bore, ac falle fyddai wedi gwneud pethau na ddylsyn ni wneud ar y nos Wener. Sdim ots, ond dyma yw eu perl nhw, maen nhw'n gweithio, maen nhw'n edrych ymlaen tan nos Wener, ac yna'n cael y pleserau'r cnawd. Ond yna'n talu'r pris. Pan yn gweld nad yw e'n berl mor werthfawr wedi'r cyfan. O, mae'r rhai yn ceisio rhyw perl mewn clod. Anrhydedd. Clod am ei gwybodaeth. Drychwch faint dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod mwy na chi. O, statws o fewn cymdeithas. Ond ni sylweddolant gall hyn oll y ddiflannu ar amrantiad mor sydyn, un peth bach sydd eisiau i beri bob un o'r perlau yma ddiflannu. O, dwi ddim yn cymryd lot nag yw salwch i ddechrau da. Fe all salwch i ni wedi weld yn y 2 flynedd diwethaf yma. Salwch ddim yn teimlo'n dda, rhyw bysychiad a cyn diwedd yr wythnos maen nhw wedi mynd. Dyna beth ni wedi gweld yn ystod y pythefnos diwethaf. Dyw iechyd y perl yma, dyw e ddim byd nag yw. Os y pobl yn rhoi iechyd yn gyntaf, yna chi allu cael rhyw afiechyd, a cyn i chi wybod mae ar ei hwyr. Statws, clod am eich gallu chi, ond yna gyd sydd eisiau yw henaint. Dyw yna ddim yn cymryd lot o amser nag yw. Mae'r blynyddoedd yn hedfan, ac yna mae yna rhywbeth yn digwydd chi ddim yn cofio. Ond mae'n drist o dyw e. Pan chi'n gweld pobl mor alluog, mor wybodus, gyda chi'n gweld nhw'n dechrau anghofio. Dechrau drysu. Mae un o'r pethau mwyaf creulon oll. Ond chi'n gwybod beth? Mae'n profi un peth i chi. Dydy gwybodaeth, hyd yn oed addysg, statws, dyw e ddim yn berl gwerthfawr iawn. Mae'n gallu mynd. Nag is eisiau yw celwydd. Un person i ddweud celwydd amdano chi. Dyna gyd. Sim rhaid, a dim gair o wirionedd, a mae rhywun yn gallu mynd o gwmpas a sibr rhywbeth. Chi'n gwybod beth mae e fel? Chi'n gwybod beth mae hi fel? Fe ddwedodd e hwn, fe ddwedodd e'r llall, neu beth bynnag, fe nath e hwn, ddim yn wir, ond fe allai sgriwio bywyd rhywun, fe allai dynistio enw da'r person. Dim ond gair o gelwydd sy'n rhaid i unrhyw un i wneud, ac yna mae flynyddoedd o enw da wedi mynd. Dyw enw da ddim yn berl o unrhyw werth o gwbl. Fe all damwain. Falle bod chi wedi rhoi eich iechyd a'ch cryfder chi chwaraeon. Chi'n ei weld yn dydych pobl yn y maes yn y byd chwaraeon yn cyrraedd y brig ac yna rhyw ddamwain, troi pigwrn. Am gallu chwarae beth eto? Am perl di bwrpas. Rhoed o'ch holl ymdrech, eich holl fywyd, a na gyd o rai chi'n neud o troi pigwrn, na mae wedi mynd. O, mae'r byd yn rhoi gymaint o ymdrech yn dydyn nhw. Gymaint o bwyslais ar ei perle. A hynny yn rhoi ffug. Ond i ni'n gweld e hefyd yn yr eglwys. A mae hwn yn dor cylonus. Ond os gan Satan ddim ots beth yw eich perl, does ganddo fe ddim ots. Os yw e'n meddwl gallai cael chi i gael rhyw berl o anfoesoldeb, bydd hwnna'n iawn, fe fydd e'n cyflwyno'r pethau hynny ar temptasiynau. Os yw e'n methu yn y maes anfoesoldeb, fe fydd e'n dod ar ddiod feddwl mewn neu'r cyffuriau. Os fydd e'n methu yn y maes yna, fydd e'n dechrau sibrwd i chi ac yn dweud, i ti'n eitha clyfar. Ddyle ti gael swydd well, trial amdani, gweithio'n galed. Pa mynd y cwrgweddi, pa mynd y cwrdd ar y sil. Mwyn cyrraedd y pen, mae rhaid i chi weithio'n galed. Mwyn i chi cael y cydnabyddio chi'n heiddi, achos i chi wir yn ei heiddi fe. Ac yna chi'n gwrando. Ac mae'r temptasiwn i fynd. Ond os na fydd hynny'n gweithio, os i chi yn yr eglwys, os allai cadw chi rhag yr efengil, os allai cadw chi rhag y perl gwerthfawr, fe fydd yn fodlon i chi cael perl crefyddol.
Does gan Satan ddim ots am hynny. Fydd e'n fwy na pharod i chi cael perl efengylaidd hyd yn oed. Os allwch chi fod yn efengylaidd, fydd hwnna'n iawn. Os gandwch chi perl ond mae'n ffug, does dim ots gan Satan, cyn belled bod e'n ffug. Ac o fewn yr eglwys fe allai gael hyn, o perl o fod yn brysur yn yr eglwys, yn gwneud llawer o bethau, yn gweithio fan hyn, fan draw, chi sy'n cael eich galw i wneud hyn a'r llall, chi sy'n gyrru'r thing, rebws, chi sy'n gyrru'r car, chi sy'n pigo pobl lan, chi sy'n wneud y paned, chi sy'n ôl y blodau, chi sy'n wneud popeth. Ac yna'n sydyn iawn, mae gen i rhyw berl, ac yna'n mynd edrych mor werthfawr. Edrychwch, mae gen i enw da yn y capel, achos dwi mor bwysig, dwi'n wneud popeth, allwch chi ddim ymdopi hebddau, ac mae gen i'r holl, ac dwi'n edrych ar hynny. Wrth gwrs dwi wedi dod yn Gristion, ond dyma yw'r perl, achos dwi'n mor brysur. Fylla falle bod fi'n meddwl, mae'n rhoedd yn diwy, mae'n rhoedd i rwy'n fel fi feddwl hynny, cael fy magu ar eilwyd lle yn had yn wynidog, ac o'n i ym hopeth, ac yn rhoedd iawn gallen ni feddwl, dwi'n mynd i bob cwrt pobl ifanc, dwi ddim mynd i colli cwrt pobl ifanc erioed, sa'n gallu cofio adeg lle o'n i eisiau colli cwrt pobl ifanc. Nes i'r cwrgweddi yn 15-16 mlwydd oed, teimlo'n euog nad o'n i'n mynd, felly penderfynu mynd, gan bod ffrind i fi mynd, ac mynd i'r cwrgweddi, yn meddwl, dyna beth ddylen ni'n neud, ac yna ni'n gallu eistedd nôl yn meddwl, dwi'n mynd i'r cwrt pobl ifanc, dwi'n mynd i'r cwrgweddi hyd yn oed, dwi'n mynd i 2-3 oed far y sil, ac dwi'n mynd i'r gwersylloedd, ac dwi'n neud hyn ar llall, ac mae gen i ryw fath o broffes, ac o'n i'n eistedd nôl yn teimlo, mae popeth yn iawn, ond o'n i'n gwybod yn nghalon doedd e ddim, achos nid dyna oedd y perl iawn. Mi roeddwn ni'n pwyso ar y pethau hynny. Dwi'n cofio cwrdd â rhywun ar stryd y Frenhines yn y dre, a siarad yn oedd o ffrind gen i, a fi oedd e foddi blwyddyn yn ddiweddarach. Ond fe ddath e i gredu yn ystod yr wythnosau pan bwmpo ni mewn i'r dyn yma, a siaradodd e, a fe nath e ofyn rhywbeth amdano ni. Dwi'n mynd i capel, yn had yn wynidog, a dwedodd e hyn wrthai, ond dwi'n ddim yn golygu dim byd. A dwedes i wrtho fe, dwi'n gwybod dwi'n ddim yn golygu dim byd, dwi wedi dweud nad bawb. Ond rhywsut neu gilydd, o'n i hefyd yn gwybod, fy mod i'n gwybod beth oedd yr ateb, ai dyma oedd y perl oedd gen i. Crefydd, enw da, prysurdeb yn yr eglwys, gwneud popeth o'n i fod. Ond roedd y perl yma, o'n i'n edrych arno fe, mae hon yn berl hyfryd. Mi roedd e'n sgleiniog. Ond efallai mae'r wers oedd peth o'n i'n edrych yma, be fyddwn ni'n gweld fe adlywyrchiad o fi hun siwr o fod. Mi fyddwn ni'n edrych ac yn gweld fi fy hunan, achos dyna oedd y perl, fy ymdrechion ni, ond ydy hwnna'n bosib. Ond ydy hwnna'n bosib o fewn eglwysi, mae'n bosib, a mae'n codi dychryn, ond yw e? Perlau ffug. Mae rhaid i ni fod yn ofalus. Mae nid perl ffug yw'r hyn i ni yn ei werthfawrogi fwyaf. Gydwch ni symud ymlaen y perl gwerthfawr, gwrandewch ar hwn. Y perl fwyaf gwerthfawr oll yw yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae dyma'r un y dylsech ei geisio gyda'ch holl nerth. Os ych chi'n mynd i ymdrechu wneud unrhyw beth, dyma beth dylsech chi ymdrechu. Dylsech chi ddim trafferthu gormod, dylech chi weithio'n galed yn eich gwaith, dylech chi weithio'n galed yn y coleg, neu yn yr ysgol, neu'n brifysgol, neu beth bynnag. Wrth gwrs, mae'n ddyletswydd i weithio'n galed, ond da chi gwnewch hyn, peidiwch a roed eich holl ymdrech ar eich gwaith chi. Rhowch eich holl ymdrech ar y perl yma. Dyma yw'r peth pwysicaf oll. Dyma ble ddylen ni rhoed ein blaenoriaeth ni, yw ceisio y perl yma, Iesu Grist i hyn. Hwn yw'r un y dylsech wneud yn siŵr eich bod yn ei ganfod. Mae dyma yw'r un i chi'n dod o hyd iddo. Mae dyma yw'r un y dylse'r un sydd ddim yn Gristio neu geisio. Nid proffes, neu ticio bocs, neu dweud rhyw weddi, na bo chi'n cael gafel ar y perl fwyaf gwerthfawr oll. Fel mae'r ymynydd yn dweud, gwrandewch, mae o wedi deall yn dod. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na, thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Dyna yw'r peth mwyaf gwerthfawr. Mae e'n fwy gwerthfawr na trysorau'r India i gyd. Ond ydych chi'n credu hynny? Fod cael gafel ar Iesu Grist ar y perl gwerthfawr?
yn fwy o werth i chi na'r holl gyfoeth, yr holl arian. Ac maen nhw'n oll yn eiddo i mi yng Nghrist Iesu. Dyna beth ni'n deall. Mae'n mynd ymlaen. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb de ar lawn. Na pan ych chi'n meddwl am y geiriau, mae'n anhygol. Gallwch fi ddarllen y to, achos mae'r geiriau yma yn anhygol. Ond odi yn wir yn ein profiad ni. I'r Cristion fe ddyle fe fod, mae gwedd dy wyneb grasol yn beth. Be mae cael cipolwg ar yr Iesu? Mae'n rhagori llawer iawn ar bopeth, ar bob peth, a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Be mae hwnna'n golygu yw hyn? Be bynnag mae'r llygad yn gallu weld yn yr holl fyd, fod Crist yn fwy gwerthfawr. Chi'n gweld y lluniau yma pan mae pobl yn mynd ar eu gwyliau, a mae'r môr yn rhyw wyrddlas anhygol. A chi jyst teimlo fel mynd i nofio yna, a mae rhyw ynys fach. A chi cael y darlun yma o baradwys. Neu beth bynnag yw eich paradwys chi yn eich tîb chi, chi'n meddwl am y llefydd yma. A chi'n meddwl, mae hwnna'n werthfawr. Mae hwnna'n mynd i gostio lot i fynd fyna'n wyliau. A chi'n meddwl, mae hwnna'n werthfawr. Ac yna chi'n meddwl am yr golygfeydd ysblennydd yma, o'r mynyddoedd mawreddog, llawn eira. Ac yna chi'n mynd i rwle arall, a chi'n gweld y machlud hael mwyaf ysblennydd. Chi'n feddwl amdano ar lliwiau mwyaf llachar. Yna os ewch chi, mannau oer yna gweld y goleadau yn y nos yn yr awyr, y rhai gogleddol yna, beth bynnag mynd i cael ei galw. Maen nhw'n anhygol. Maen nhw'n so maen nhw'n biws ac yn las ac yn wyrdd dwi'n credu, ac mae'r holl liwiau'n dod, dim trwy'r amser yn dod, ambell i waith, a mae'n anhygol, ac ewch chi unrhyw le, gwelwch chi rhyw berlau ac rhyw gyfoeth, a metalau drud, a gair ac arian, ewch chi unrhyw le, beth mae'r mynydd yn dweud yw, popeth a welodd llygad, y mae Crist yn fwy gwerthfawr. Odi hwnna'n wir? I ni? Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Mi rwy ti'n fwy prydferth yn fwy gwerthfawr na unrhyw beth sydd yn y byd yma. Mor wir yw nhw. Ac eto, ni all geiriau ddisgrifio pa mor werthfawr yw Crist. Ni all yr ymynydd mwyaf ysbrydol, profiadol, mwyaf dawnus, rhoed ar bapur prydferthwch a gwerth y perl yma. Beth sydd yn gwneud yr arglwydd Iesu Grist mor werthfawr? Wel, yn gyntaf, yn amlwg, Crist yw'r ail berson y Drindod, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Iesu Grist yn Dduw, yr unig enedig y Tad. Mae yn fab Duw ei hun, ac os nad yw hwnna'n ddigon i ni gallu perswadio chi, dyna pam mae hwn yw yr un mwyaf gwerthfawr oll. Mae Iesu Grist yn fab Duw, mae yn Dduw ei hun. Ef yw'r un ar anfonodd y Tad i'r byd, ond hefyd, sylwch hwn, dyma beth sy'n neud yn werthfawr. Mae Iesu Grist yw'r un a ddath o'i wir fodd ein mwyn ni hefyd. Anfonodd y Tad y Mab, ond fe ddath y Mab yn wirfoddol hefyd. Ond ydy hwnna'n anhygol? Ei fod yn fodlon, yn gwybod beth oedd o'i flaen, ac yn gwybod sut fyd oedd hon. Ond fe ddath ei fyd a fyddai ni wrthod, sydd dal yn ei wrthod, i fyd a fyddai ni erlyd yn poeri arno ni, ffrangellu yn ei groeshoelio. O, mor werthfawr yw'r Iesu. Gan mai trwy hwn yn unig y gallwn gael achubiaeth. Dyma'r rheswm arall, mae dyma'r perl mwyaf gwerthfawr. Rheswm arall yw hyn. Does dim ffordd arall i'r nefoedd ond trwy Iesu Grist. Dyna pa mor werthfawr yw e. Chi'n meddwl am yr holl grefyddau sydd yn y byd, ymdrechion dyn i gyrraedd ei Duw nhw. Ond does gan ddim un o'r crefyddau yma, unrhyw gysur i unrhyw enaid. Mae yna gyfraith o reolau, cyfres o bethau sy'n rhaid wneud, ond does dim sicrwydd, does dim cadernid o gwbl ynddyn nhw. Ymdrech dyn methiedig pechadurus
I gyrraedd rhywbeth dwi ddim yn gwybod dim byd amdano, ac mae e'n gwneud I reolau bach I hunan I fyny, ac yna mae'n cael pobl i'w ddilyn, ac mae crefydd yn cael ei greu, ac dros y blynyddoedd yn tyfu, ond does dim cysur yn dim un ohonyn nhw. Ond yn yr Beibl, yn yr Efengil, mae Iesu Grist yn dweud, fi yw'r unig ffordd i'r nefoedd, ac mae wedi profi fe, trwyddi draw. Does dim modd profi'n wahanol, mae'r gwair Duw yn gwbl glir, gyda'r holl proffwydoliaethau sydd yn yr ysgrythyr. Mae'r ysgrythyr pen ac ysgwyddau a mwy uwch ben pob peth arall, ond be mae'r ysgrythyr yn dweud fel yn Actau 4:12 yw hyn, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Canis nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid I ni fod yn gadwedig. Does dim enw arall. Does dim arweinydd crefyddol arall. Does dim gwleidydd arall. Dim un o'r fath. Dim byd yn dod yn agos. Dim enw, dim ail enw, dim trydydd enw, dim byd. Does dim un enw erioed wedi bod nac a fydd. Ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Ond ydy hwnna'n wir? Does dim. Dyna pam mae'r ysgrythyr fan hyn I ni'n gweld. Dyma'r perl gwerthfawr. Iesu Grist. Does dim enw arall. Mae Iesu Grist yn cael ei ddisgrifio fel y perl gwerthfawr oherwydd mae ef yw ein proffwyd, ein hoffeiriad a'n brenin. Yn broffwyd I ni, dyna I chi pa mor werthfawr yw I ni wedi dweud yn barod oherwydd y cwymp, oherwydd pechod. Mae tywyllwch wedi dod i'r byd ac tywyllwch wedi dod i'n heneidiau ni ac I ni'n ymbalfalu yn y tywyllwch. Ni allwn weld yr hyn sydd wir yn werthfawr. Nid yw'r byd yn gweld beth sy'n werthfawr. Dyn nhw ddim yn ei ddeall. Mae angen proffwyd I ddangos y ffordd. Mae angen un I arwain ein llwybr ni at y groes. Mae angen un I ddangos I ni pwrpas bywyd. Mae angen un I ddangos I ni'n pechod. A Iesu Grist yw y proffwyd. Fe ddath i'n dysgu ni, fe ddath i'n harwain ni. Fe ddath mab Duw a dangos y ffordd yn glir I ni. Efesiaid 4:17 ac 18. Hyn gan hynny yr oefen I ddywedyd ac yn ei dystiolaethu yn yr arglwydd. Na rodio chwi mwyach fel y mae'r cenhedloedd eraill yn rodio noferedd ei meddwl, wedi tywyllu ei deall, wedi ymddieithrio oddi wrth fichedd y Dduw, trwy'r anwybodaeth sydd ynddynt, trwy ddallineb ei calon. Ond nid yw'n ddisgrifiad teg. Mae'r deall wedi tywyllu. Dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn gweld pa mor werthfawr yw'r Efengil. Ffeindio beiau. Ffeindio reswm I droi cefn. Ond nid dyna beth sydd mor gyffredin. Os dod wyneb yn wyneb, dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn gweld rhyfeddod y peth. Ac yna maen nhw eisiau rhyw, os maen nhw'n grefyddol, maen nhw eisiau rhyw grefydd sydd yn ei gwneud nhw'n hapus. Sydd yn ei cadw nhw. Dyna beth maen nhw eisiau. Nyrwch rhyw grefydd I fi sy'n mynd I ddyrchafu fi. Dyna beth maen nhw'n achos fi yw'r perl. Dyna yw crefyddwyr. Dyn nhw ddim eisiau'r perl mwyaf gwerthfawr achos nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn ei ddeall e achos maen nhw eisiau pethau sy'n bodloni'r cnawd. Dyna yw crefydd. Perlau ffug. Os ydych chi'n golledig ac heb weld y perl gwerthfawr. Fe ddath Iesu Grist i'r rheswm yma, i'r pwrpas yma, i'ch achub o dywyllwch. Ond nid yna yw'r Efengil. Ioan 8:12. Yna y llefarodd yr Iesu wrthynt drachem gan ddywedyd, goleini'r byd ydw I fi, yr hwn am dilyno I ni rodio mewn tywyllwch eithir e fe a gaiff o leini'r bywyd. Dyna beth I ni am wneud yw I gyfeirio chi at Grist. O mae'n mynd mlaen, rheswm arall, Crist yw ein hoffeiriad ni. Nid yn unig ei fod yn broffwyd I ddangos y ffordd am ein hoffeiriad. Ef sydd yn ein cynrychioli ni ger bron y tad. Pa obaith byddai ni heb Grist yn ein cynrychioli ni. Yn yr Hen Testament yr oedd yr hoffeiriad yn aberthu ebyrth I Dduw dros bechod yn lladd yr anifail a'r gwaed yn cael ei dywall. Ond mae Iesu Grist yn gwneud mwy na hoffeiriad. Fe yw'r aberth hefyd. Mae e'n offrym I aberth, ond fe yw'r aberth.
Mae e'n mynd i'r groes ei hun, nid fel anifail ar yr allor, ac am yr gillell yn mynd mewn, am yr gwaed yn tywall allan. Mwy na hynny, mae e'n dod o'i wir fod, ac mae'n mynd i'r groes. Ac ar y groes mae'r hoelion yn cael eu taro mewn, a'r gwaywffon, a'r goron ddraen, a'r gwaed yn pistillo allan, fel ffynon yn cael ei hagor. A be mae'n dweud, dewch at y groes, a trwy'r groes, a'r gwaed sy'n llifo ar y groes, fe fyddai'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Fi yw'r aberth. Mae'r ffeiriad mwyaf, yr arch o ffeiriad. Dyna yw Iesu Grist. Dyna pam mae'r ysgrythyr yn ei alw y perl gwerthfawr. Mae'n broffwyd i ni, mae'n offeiriad i ni, ond mae hefyd yn frenin i ni. Colosiaid 1:13, yr hwn am gweredod ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei annwyl fab. Mae'n teyrnasu drosto ni. Tybiwn ni fod y mwyafrif o grefyddwyr ac efengylwyr yn cysau'r darn yma. Dyw e ddim yn arglwydd arna i. Fe galwai fe'n arglwydd, ond dyw e ddim yn mynd i deyrnasu'n llwyr. Ond dwi'n defnyddio'r term arglwydd. Mae'n arglwydd i ni gyd, dwi wedi clywed i dweud, mae'n gallu fod yn arglwydd i bawb sy'n proffesu, ond dyw e ddim yn mynd i deyrnasu'n llwyr. Dim ond yn y mannau hynny dwi'n fodlon iddo fe deyrnasu. Ond dwi ddim yn mynd i cael neb yn dweud wrthai beth dwi fod i wneud neu ddim fod i wneud. Cofio clywed un yn dweud wrthai rhai blynyddoedd yn ôl fod Iesu Grist yn waredwr iddo fe, ond ddim yn arglwydd. So fe ddwedes i nôl, ac felly fedrai dweud yn sicr dyw e ddim yn waredwr i ti. Dyw e ddim yn bosib. Os nad yw'r arglwydd yn frenin, ni allai fod yn waredwr arnoch chi hefyd. Mae'r ddau llaw yn llaw, does dim ymwahanu nhw. Os i chi'n dweud, does neb yn mynd i ddweud wrthai sut i fyw, yna fedrwch chi ddim galw yn waredwr i chi. Mae'r ddau ynghlwm a'i gilydd, mae'n frenin arno ni. A fedrwch chi feddwl am un mwy gwerthfawr na Christ. Mor werthfawr ydyw. Mae'r holl ysgrythyr yn cyfeirio ato o Genesis hyd at datguddiad. Iesu Grist yw'r thema trwyddi draw. Ef yw'r unig ffordd i'r nefoedd. Trwyddo ef yn unig ceir maddeuant pechodau. Trwy yr arglwydd Iesu Grist yn unig y mae cael bywyd trygwyddol. Trwy'r arglwydd Iesu Grist yn unig ceir heddwch a Duw. Mae'r byd a'r perlau ffug yma'n llawn addewidion, ond yn methu cadw at eu haddewidion nhw. Does dim un yn gallu cadw at ei addewid. Does dim byd yn y byd yma sydd yn gallu cadw at ei addewid. Allwch chi buddsoddi'ch arian yn y banc mwyaf sicr ar y wyneb y ddaear. Ond yna fe all rhywbeth ddigwydd a chi'n colli'r cyfan. Lle chi cael y doctor fwyaf dawnus sydd erioed wedi rhodio ar y ddaear ac yna chi'n cael rhyw afiechyd a fedrwn nhw wneud dim byd i'ch helpu chi. Allwch chi cael yr enw fwyaf rhyfeddol a fwyaf parch o bawb yn y byd i gyd, a pawb yn edrych lan ato chi, ac yna mae rhywun yn sibro drwy gelwydd amdano chi, ac mae'r papurau dros y lle i gyd yn ysgrifennu fe, yn blwmp ac yn blaen i bawb cael darllen. Pob gwlad yn y byd yn dweud, edrychwch ar y rhagrithiwr yma. Un gair o gelwydd, ac fe eithaf, ond dyma beth ni yn gwybod. Nid felly Crist. Mae e'r perl fwyaf gwerthfawr, a does dim byd yn gallu newid y ffaith hynny. Ni all unrhyw un cymryd y perl yma oddi arno. Unwaith mae'n eiddo i ni. Mae'n anhygol, wel, i orffen, gai ofyn y cwestiwn, mae pa un y ceisiwch chi? Gai ofyn i chi, oes ganddoch chi'r perl gwerthfawr yma, neu eiddo i chi, a Iesu Grist yw popeth i chi. Os trwy ras yr ydych wedi cael cipolwg o ba mor werthfawr yw Iesu Grist, efallai fel y gŵr a ddaeth ar draws y trysor yn y cae a'r hap, neu os fel y marchnatwr yma ar ôl hir geisio, beth awnewch chi? Achos mae'r sefyllfa'n debyg, achos ar ddiwedd y dydd, beth ni'n dweud fan hyn yw bod y ddau yma wedi dod wyneb yn wyneb ar trysor ar rhywbeth gwerthfawr iawn. Maen nhw wedi ddeall e.
Mi roedd yr un yn y cae wedi nabod trysor pan welodd trysor, ac yn gwybod mae'n werth I mi werthu popeth mwyn cael hwn, fe fyddai'n fwy cyfoethog ar ôl. Ac mae'r un sydd wedi ceisio fe yn gwybod am beth oedd yn chwilio. Oedd yn mynd I weld erioed, ond oedd yn gwybod bod yna rhywbeth mas yna. A pan ddath wyneb yn wyneb, oedd yn gwybod, hwn yw'r peth mwyaf gwerthfawr. Gai ofyn I chi, os trwy ras I chi heddi wedi dod I weld, mae Iesu Grist yw'r ateb I bopeth, mae ef yw popeth I chi, mae fe yw'r ffordd i'r nefoedd I chi, mae fe yw pwrpas bywyd I chi, os mae dyna sydd yn wir, beth awnewch chi? Dyle fod dim cystadleuaeth, ond I ddylsech chi droi cefn ar geisio mewn mannau eraill, am bethau eraill, troi cefn ar y cyfan mwyn cael gafel ar y perl mwyaf gwerthfawr oll. O, does dim ots os mae heddiw am y tro cyntaf yr ydych wedi gweld y perl gwerthfawr yma, neu os ydych chi wedi geisio fers blynyddoedd. Dyma cyffro oedfa Efengil. Fe all un fod wedi bod I gannoedd ar gannoedd oedfaon, ac eto gyd heb weld pa mor werthfawr yw'r perl. Fe all un dod mewn erioed wedi troedio mewn capel, wedi bod yng nghanol dymderoedd tywyllwch y byd, ac yn dod I oedfa, ac all y ddoi eisiau drws nesaf I gilydd, ac am y tro cyntaf maen nhw'n clywed am Grist, ac maen nhw'n gweld hwn yw'r perl mwyaf gwerthfawr. A sut ych chi'n esbonio hwnna? Fedrwn ni ddim, gwaith ar ysbryd glân yw ond beth ni yn gwybod I hyn, os ydych chi wedi cael cipolwg ar pa mor werthfawr a pa mor brydferth yw Grist, beth awnewch chi? Yn y sawl, yn y damhegion, mae roedd yn gwybod yn syth yr hyn oedd angen I wneud. O, roedd y ddoi yn gwybod beth oedd eisiau wneud. Gwybiant yn syth gwerth y perl neu'r trysor. Ac roedd yn gwybod wrth werthu ei holl eiddo, doedd yn ddim byd o gymharu yr hyn y byddent yn ei gael. Y bendithion, y trysorau, y cyfoeth. Oedd yn gwybod hynny. Does dim aberth. Does dim byd I glodfori'r marchnatwr neu'r un yn y cae. Dim byd o'r fath. Roedd nhw'n gwybod fe fyddai'n gyfoethog iawn. Os werthau bopeth I gael gafel ar hwn, dyma sydd werth I fi wneud. A dyma beth sydd yn wir ohonoch chi hefyd. Bydd Satan yn ceisio'ch perswadio a'ch darbwyllo yn wahanol. Ond cofiwch mai tad celwyddau yw Satan. Fe fydd e'n dweud oedd chi, dyw'r perl dim cweit mor rhyfeddol yna wedi'r cyfan. Fe fyddwch chi'n colli ffrindiau. Fyddwch chi'n colli'ch enw da. Falle colli'ch swydd. Ond chi'n gwybod beth, os wedi gweld pa mor werthfawr yw'r trysor, dyw e ddim yn aberth. A pidwch y gwrando ar yr un drwg. Nid oes dim yn y byd yma, yn y bywyd yma sydd yn dod yn agos at werth Crist. Nid yw gadael y cyfan yn ddim o gymharu ar hyn y cewch. Braint pleser, ein dymuniad yw troi cefn ar unrhyw beth sydd mewn cystadleuaeth â Christ. Dwi ddim yn ei ddeall. Yn yr oes yma, beth i ni'n gweld, dim bob tro ac i ni'n ddiolchgar i'r arglwydd, mae nid bob tro bod na rai yn ein plith wedi dod o'r byd ac wedi dod I gredu ac wedi ymwahanu o'r byd ac yn rhodio ar y llwybr cul. Mae na rai, ond dim llawer. Beth i ni'n gweld heddi? Rhai sydd yn proffesu eu bod nhw'n blant i'r arglwydd wedi dod I gredu, ond dydyn nhw ddim yn camu oddi ar y llwybr llydan. Ac maen nhw'n chwarae gyda perlau eraill a pleserau'r byd, ac yna I chi'n dweud wrthyn nhw, ond maen nhw'n dadle, ac maen nhw'n ffyrnig, ac maen nhw'n dweud, falle mewn blynyddoedd fe fydden nhw'n dod. Ond beth I ni'n gwybod? Na, os ydyn nhw wedi gweld Iesu Grist, y perl fwyaf gwerthfawr, dyw e ddim yn aberth I droi. I ddweud y gwir, mae yna rhywbeth nawr I ni'n greaduriaid newydd. Mae yna galon lan yn nhw'n, ac felly mae yna gogwydd newydd yn nhw'n. Ac nawr, fe ddyle fe fod yn naturiol bod chi'n anghyffyrddus yn y byd. Fe ddyle fe fod. Dyna fel oedd yn arfer digwydd. Dyna fel oedd yn yr ysgrythyr.
Mae yna wyrth wedi digwydd, mae yna un wedi dod o dywyllwch i oleuni, o gyflwr o farwolaeth i fywyd, ac mae yna rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd. Nawr wrth gwrs, i ni'n gwybod mae'n cymryd bywyd o ymsancteiddio a delio gyda pechodau yn ein bywyd ni. Ond beth i ni yn gwybod yw, pan mae rhywun yn dod wyneb yn wyneb a'r perl fwyaf gwerthfawr, mae yna wyrth yn digwydd. Mae'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weld rhyfeddod y perl yma. Mae'n swnio mor bell o grefydd fodern, o ffydd efengyledd modern. Ond nid ydym ni'n clywed heddi ymhlith proffeswyr, mae'r llwybr i chi arno. Mor gul, mor anodd. Chi'n gofyn gormod. Chi'n mor ddeddfwrol. Chi'n llawn rheolau. A mae yna rhyw chwerthin yn ei llais nhw hefyd yn edrych arno ni. Mae'n driennus yn dweud. Ond y ceisiwr sydd wedi dod wyneb yn wyneb â Iesu Grist, mae'n gweld ei werth, ei brydferthwch. A fedrwch chi ddweud gyda Paul yn Philippiau 3:8, ie yn ddiamau, yr wyf hefyd yn cyfrif pob peth yn golled oherwydd ardderchogrwydd gwybodaeth Crist Iesu fy arglwydd. Mae popeth yn golled i mi. Dyma'r elw mwyaf yw Iesu Grist. Dyw e ddim yn aberth. Dwi'n llawer mwy cyfoethog. Os na fedrwch chi weld rheidrwydd troi cefn ar berlau gwag y byd, yna nid ydych wedi gweld y perl mwyaf gwerthfawr, Iesu Grist. Dyna beth ni'n gweld. Dyna beth yw'r safle ysgrythurol, diwygiedig, cywir, beiblaidd. Os na fedrwch chi weld rheidrwydd troi cefn ar berlau gwag y byd, yna beth i ni'n gallu dod i'r casgliad yw hyn, nid ydych wedi gweld y perl mwyaf gwerthfawr Iesu Grist. Mor drist i feddwl am y rhai sydd wedi magu ar eilwyd, yn clywed am y perl mwyaf gwerthfawr, yn clywed pregethu ffyddlon amdano, ac yn ei weld y mywydau'r saint, ac eto methu ei weld. A ddim yn gweld y rhyfeddod. Falle bod yna rai, a dyma falle hi mwy trist. A ble mae'r rhain? Falle bod yna rhai yn gweld ei fod yn eitha gwerthfawr iddynt. A dyma i chi benbleth. Gan mai dyma y magwyd chi glywed ac i weld, ac y mae'r crefydd efengylaidd yn werthfawr i chi. Mae'n bwysig i fynd i'r capel tipyn bach o'r amser. Dim trwy'r amser, na i ddim dod i bob cwrdd-gweddi. Na i ddim dod i'r cwrdd y pobl ifanc, yn sicr os oes yna gêm ymlaen. Neu os oes cyfle fi fynd ar yngwyliau. Na i ddim dod i 2 oed ar y sil, falle 1 a falle ambell waith na i fethu fe, achos dwi wedi blino. Ond mae'n werthfawr i mi, mae'n werthfawr. Ond beth i ni'n gwybod, dyw e ddim yn ddigon gwerthfawr i ni droi cefn ar y byd, gan fod y perlau hynny hefyd yn werthfawr i chi. Dyma'r broblem. Mae yna berlau eraill a mywydau llawer o broffeswyr sydd yn werthfawr iddyn nhw a chrefydd. Nid Iesu Grist nawr, ond maen nhw'n meddwl mae Iesu Grist yw achos mynd i'r capel ac maen nhw'n galw e'n Grist, ond mynd i'r capel a chrefydd yw e, mynd o dro i dro, cadw fe aelodaeth. Rhyw yswiriant ysbrydol yw e, dwi'n meddwl ni'n tybio, un troed yn yr eglwys, un yn y byd. Achos os farwai fe fyddai'n mynd i'r nefoedd. Ond mae'n iawn i fod yn y byd hefyd. Ble mae'r rhain i'n sefyll? Mae'n anodd dweud yn diwedd. Yn ôl be fi'n gweld trwy'r amser yn yr ysgrythur yw, os nad Crist yw y perl mwyaf gwerthfawr i chi, dyw e ddim yn berl i chi. Ac mae'n ffug sydd ganddo chi. Ond dwi'n gwybod hefyd fydd y rai mwyaf ffyddlon sydd yn caru Iesu Grist yn dweud, o na fydde fe'n fwy gwerthfawr i mi. Ac efallai pan mae rhywun yn siarad fel na, falle hwnna sy'n prawf ei bod nhw wedi deall.
Wrth gwrs, fyddwn ni gyd yn dweud, dwi ddim mor werthfawr ac y dylse fe fod, ond y bydde fe fwy gwerthfawr i mi. Ac yna, mae hwnna'n arwydd bod ni wedi gweld y Crist go iawn, ond mae yna gymaint heddi sydd yn cyfiawnhau bedolrwydd, ac yn dweud nad oes hawl da ni ddweud mae perl ffug yw e, ond yr hyn dwi'n gallu gweld yn ysgrythur, mae perl ffug sydd ganddyn nhw, ac fe ewn nhw'i golledigaeth tragwyddol, os nad Crist yw popeth. Os nad ydyn nhw'n gweld mae werth colli popeth, ffrindiau, cyfoeth, swydd, popeth mwyn cael Crist. Ond nid troi cefn ar y byd sydd yn rhoi y perl yma i chi. Gras sydd yn rhoi y perl yma i chi. Ac yna mae'n gwneud y perl yn fwy gwerthfawr byth. Ein bod ni wedi cael e trwy ras. Pan nad oedden ni'n heiddi fe, pan roedden ni'n chwarae gyda perlau eraill, fod yr arglwydd wedi dod yn ei drigaredd ac wedi dod ac ymestyn allan i law ac wedi achub yn hyneidiau ni o'r dymderoedd o dywyllwch ac wedi'n gosod ein traed ar y graig. Dyna beth sy'n gwneud y perl yma. Gras yn gwneud y perl yn fwy gwerthfawr byth. Gallen ni fynd ymlaen, gallen. Am y perl fwyaf gwerthfawr oll. Ond mae perlau ffug mor beryglus. Ac mae'r dyddiau yn ddyrus. Ac mae'r amser wedi dod i sillafu fe mas mor glir ac y gallwn ni. Os na newn ni fydd i gwaed nhw ar ein dwylo ni am dragwyddoldeb. Na wnaethon ni rhybuddio rhain. Mae perlau ffug sydd ganddo chi. Peidio chwarae crefydd. O, na fydd Crist yn bopeth i ni. O, i weld prydferthwch a gwerth Crist, yna beth ni'n gweddio daw'r ysbryd glân i lawr arno ni ac agor llygaid y neidiau i weld prydferthwch a gwerth Crist. Os ydych chi wedi weld gweld rhywfaint ohono fe, hyd yn oed yn ystod yr oedfa yma. Be mae Eseia'n dweud oeddech chi? Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef, gelwch arno tra fydd yn agos. Ceisiwch, galwch arno fe tra i fod yn agos. Mae yna rhai wedi troi cefn ar hyn, ac efallai na chliwn o'r efengil byth eto. O, mae yna niferoedd yn does, ond plith ni wedi hen fynd. Maen nhw wedi bod yn y byd ers blynyddoedd, ac efallai na chliwn nhw byth eto y rhybydd yma, ac fe fydden nhw'n camu dragwyddoldeb. Ond fe gawson nhw'r cyfle. Mi roedden nhw'n eistedd yma ni'n plith ni'n gwrando, ond maen nhw wedi troi cefn, ac maen nhw wedi mynd at ryw grefydd arall, neu hyd yn oed yn bellach, maen nhw wedi mynd i ganol i dywyllwch y byd. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Galwch arno tra fydd yn agos. Dewch ato. Ac beth ni'n gwybod o Gaerdyw, fe fydd croeso. Fe fydd croeso. Ni'n gwybod hynny. Os dewch chi at Grist, fe fydd croeso gan mai ef sydd wedi eich tywys ato. Fe sydd wedi arwain eich traed at y groes i weld yr un yn marw ar y groes yn eich lle chi. Dewch yn waglaw, plediwch am drigaredd o'r un sydd yn llawn drigaredd. Ac wrth ddod fe welwch iddo wneud yr hyn oll sydd yn angenrheidiol. Mae e wedi darparu iachawdwriaeth lawn i chi'n barod. Ac mae hwn yw y perl mwyaf gwerthfawr oll. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gaelef. Galwch arno tra fyddo yn agos. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn galw arno ti, drigarhau wrthym, gad i ni weld mwy o ryfeddod a phrydferthwch a gwerth yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, i'th blant yma y byddwn ni yn dy geisio yn fwy ac yn gweld Crist yn fwy gwerthfawr bob dydd. Tyrd tywallt ysbryd arno, mi ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i gwasanaeth, gadewch ni ganu emyn rhif 304. Deuwch bechaduriaid, tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu llawn tosturi yw mab Duw, nac amheuwch abl ac ewyllysgar yw. 304 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.